inhliziyo yeke yophuke. Yeke yophuke ikruneka izokhula, umntana okhula ngokuwa womelezwa kugruzuka. Yeke yophuke izophola kufuneka ifunde ukomelela. Yeke yophuke iqhelana lokuxokiselwa, ukubanjiseliwa nezithembiso ezophukileyo. Yeke yophuke, yeke ibetheke, iqhetheke, ikhubeke, iqenqgeleke komzuzwana ilahleke. Yeke yophuke igxigxize igazi lale ngecala lophayo. Yeke yophuke nawe uzokhula sephola ngokuthunuka, mhlawumbe uzoyiqonda ukuba inhliziyo ayingomloqo odlala amapetyu ufaka zonke ingxaki enhliziyweni, ayokhabhathi yokugcina amaphela. Ezinye inhliziyo zibunjwe ngamakhoba zokophuka kwakanye ziphinde zithande, ezinye zibuthathaka zakukruneka ziqhawula nomphefumlo. Ngoko yeke yophuke uzikhotha amanxeba. Mayigobele esandleni imela yophele ngaphakathi inhliziyo, sixotyule isilonda siphume igazi. Mayintlitheke, ibetheke, ibe ntlekentleke, iqhwaleke, yophuke, ungcungcutheke, iqaqambo kwethumba. Mayiqhelane neenkqwithelo izokomelela. Yeke badlale ngayo izofika athi chimchosi ukufika kwakho mlingani, akho mntu uyiqwalaselayo kakade idayimani xa selisedakeni. Yeke yophuke kuba uthando lokwenyani nolukadlalani linombala ofanayo, ngoko liphandle kube kanye uzuqaphele. Oluthandweni kugcwele amaxoki, amagqubusa namacikwa ntetho zemnandi. Akuphika xa ungekho phambi kwamehlo akhe, kube ke okwesithathu ingumnqakathi inhliziyo. Yeke yophuke, baninzi abazithatha ubomi ngenxa yezithembiso zothando. Ngoko zuyeke yophuke. Ezibuhlungu azipheli, mhlawumbe ukuphumla sokufumana xa sekungcwabeni. Umphefumlo wam akakufumana ukuphumla ezantsi emhlabeni. Ingaba ndizofika na kwilizwe lesithembiso okanye ndoba ngumosisi, ndokonela nje kulibola ndirhogo livumba? Ingaba izophela le mivumba nezivubeko mhla inhliziyo yayeka ubetha? Ingaba inhliziyo yam izoyeka uba lixhoba lokuxokisela kuthiwa uthando aliboni? Le mbumbuthelo luthando ingathi izofathula iyotshona emgibeni, iyotshona nasezingqondorhweni, mhlawumbi izowuhlanguleka kulo mgibe. Mandithule kuba ndazi into ngothando kuba eyam inhliziyo ndiyeke yophuka.